Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы музыкалон хайадӕн уагъд ӕрцыд хыгъдон академион концерт. Ацы концертӕй хатдзӕгтӕ арӕзт ӕрцыд ӕнӕхъӕн ахуыры азӕн. Сегодняшний концерт мы решили посвятить высказываниям великих людей о музыке. Таинственный мир музыки не мог оставить равнодушным передовых людей мира. О музыке размышляли, с музыкой испытывали душевные чувства, с музыкой сопереживали исторические события. Концертон программӕйы хайад райстой ахуырадон уагдоны ӕппӕт музыкалон хайӕдты ахуыргӕнинӕгтӕ, ӕдӕппӕтӕй 80 сывӕллонӕй фылдӕр. Уыдон алчидӕр сценӕмӕ хызт йӕ тыхстдзинадыл фӕуӕлахиз уӕвгӕ ӕмӕ ӕвдыста ацахуыр азы цы бацамыдтой, уый. Фыццаг хатт сценӕмӕ рахызтысты фыццагкъласонтӕ дӕр ӕмӕ сӕ номыртӕ сӕххӕст кодтой хъӕлдзӕгӕй. Песенка, чудесенька, веселых слова, Песенка, чудесенька, готова. Улыбнулась песенка, стала веселей. Улыбнулась, улыбнулась песенка, улыбнитесь. Хыгъдон концертты райхъуыстысты ирон, уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг композиторты уацмыстӕ, кӕцытӕ сыххӕстгонд ӕрцыдысты алыхуызон музыкалон инструменттыл. Сӕ тыхстдзинадмӕ нӕ кӕсгӕ сывӕллӕттӕ архайдтой сӕ номыртӕ аив сыххӕст кӕныныл ӕмӕ концерт рауад цымыдисон. Мадзалы хайад райста ахуырад ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали, афтӕ ма ахуыргӕнинӕгты ныййарджытӕ дӕр. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд Къодоты Лали информацийы рауагъд абон.